обычно, как всегда. Наверное, поздно. Бойлер булмарын. Бойлер дымхо. Отопление диэн олох биирдэ да бэйэм да тардан көрөр киһибин. Тахар не дай бог. Хандата кытта көрүстүбүт. Навик-то. Как обычно, как всегда. Наверное, поздно. Хаһан даҕаны манна үлэлээн баран маан былааннаабытым курдук манна үлэлээн баран суох тиийбэтинэн маҕаһыыҥҥа барыппыт диэбит. Сразу кэлээт да баран эрэбин. Бойлер булмаарын бойлер диэн дымоход. Билин бу газ бойлердарга эрийэһэдьэппит. Бар булаттым манна бар болсу. Оһоҕутта билэ аҕалаллар дымоходу количество количествотына Бу манныгы бу манныгыраатыга бар буолар бу. Маны икки сол болу болу технология награвателде. Окор. Гель сантехмастер синий. Бу синий меши. Именно нраңы унипак бодах унитекту. Бу балар мешийдер. Подешевле он там резьба к резьбе. Там радиаторы, холбуурга ши. Боровуна туох бээтин гиэнэ баттада. Это нялбан иин атлыйты специально. Дымоход тахары. Чалбан. Нялбан. Чалбан будах. Чалбан диэн. Чалбан диэн тугун А? Билбэттэр дикри чалбан. Нялбан хапты. Хайаарын эрэ ханныга хөбүн комментарийга хөрүйэр. Нялбан чалбан будах. Чалбан, чалбан. Нялбан диэн блин нялбанныыр буллаа диye. Чалбанныыр диэбэтин баттахыл. Онтон тахсыл. Чарыкка. Мен мен ар бир Бүтте да чабар. Мен чалбан деймін Эс қандай чалбан болады. Дымохода тылаваппын индира. Кыырасың. Дарсыз. Алды. Олох крутой ба пушкалаппын диэбитэ. Вообще. Симфонигын айдырбыт олох. Тоҕо диккын арыйда? Мөртөөтөө Бу чулахан дьөлөҕөс буолар эбит да. Аха. Уровень бар ду? Оро, оччотооҕу уровень бар да дьаханнар. Ол турар Э, уровень бит аны вообще олох киһи билейт. Атын хоқ да уровень. Билбэтим эти. Ити баар онно биир ханнара баар тадаан. Астаңы пушка вообще хаябат это. Саннават этэ. Ох. Бу маны хайдах гынаҕын өйдөтөр эмиэ. Бу оһоххо киирдэ да. Ох, пока бу коллекторный ди. Вот иккис этээскэр ханан таххары. Манан же тахха, бу блин подашына барабыт. Так. Онно же төөр уруйдаан көрдүм. Иккис этээскэр таххар буолар. Не короче. Сейчас будем делать обратку. Вот туса баарыныха надо. Бастаан дьиэ туттараар иһдэр. Олора хайдах туттарабын дьэ. Онтон ыһыана таххар була. Вот холоор хэттэ мөлүйүөннээхпин дьиэ туттар. Холоор ми хэттэ мөлүйүөннээх буллахына миниэхэ мощный фундаментнаах оҥорон биэрэн бу крутой. Это наһаа крутой да. Ленточный фундаменнаах теплый поллаах, 30 сантиметр утеплениялаах мостар. Теплый пол диэн электрический дьаһаныылар. На самом деле ону потох. Водяной была. Бэрэ финал. Эн мейин эргер да. Үгәрдәтүү пыһа. Хотуларын. Андра нормальный пушканы аллахын жү буларны. Жестко это хаддар. Тата кимнää дьоробутый? Кими? Женин оннар сені идёрыка. Иккеннерин. Да? Тата чисто. Контейнер уһулаар дии курдукта. Баран эрэ бүттэ. Хадар иһин ама буолла төбөм. Не ханыыр? Хатар төбөм өйдө. Имби. Да, куһаҕан баларым где. Кушкаларда блин масна таққарын бит. Да, сүйөктөр бір охсор дип конкретно. Я сота да. Я ваши русский битте. Ону манна диата хыхпын хатыр ити ыныр улахан ыт бар динне. Таһырдьа ол тус тымныга тугуна турар. Котелу ылыаххара. Дьау да. Тахтыха короче. Yürü Алло, чугаһатын да. Нэһиилэ өллүм дии. Алло, сүһүөхпэр хаайда дуо? А? Аты бу буруо бля. Үөһэ таҕыстаҕым дии. Үөһэ таххан бараммын тээ дьаммын уҥас Дьэ, нэһилиэ дьиҥэ вообще милое дело булла сип панели тэһэр диэн. Обезболката ылыхха баран отугара төбөттүн обезболката ылыхха. Онутун на характере бүтэрэ хэппа. Бүгүн буолуохтаахтылар. Э, бу маннык буолла дьэ. Дьэһэ нэ эриэмис. Бүтэрдибит. Гребенкабытын уһулар иннэ. Тэн эмиэ бу икки өттүгэр барда холобура. Двухтрубная система Техлиман иҥ буотах обычный тупиковый, потому что үстүүр радиатордаах ол иһин простой тупиковыйынан барда. Онно гаражка хаһан бар өрүү тупиковый буолла. Техлиман сатаммат тоҕо диэтэр ворота иммэһэйдиир ба. Ол иһин оттон тупиковый манан барда холобура. Подачабыт барда. Обраткабыт икки икки турба өттүгэр барда. Холобура уонна уһулуоххара манна холобура бу. Бу бастакы радиаторбыт 12 бу. Ол уоннаах. Уоннаах. Хап. Уоннаах көрөр бу. Бу котельный бу гараж бута хап. Уонна бу таҕаста курдаттыы. Курдаттыы таххан баран токуруйан манна бу биирдээх уоннаах кэллэ дьэ. Хап. Үс секция. То есть бу котельный хаттыр үстээх, хүрбэ биир квадрат. Уонна манна хүрбэкки секция дьэ. 22 секция. По идее, это мин бу Радиаторы по ширине окон гына хатааччыбын. Ну, ладно, диэн буолла, хаччы. Харыстыыр була харыстыын. Курдаттыы ол таҕыста. Ол тахсан бар эти радиаторга кэллэ. Онтон, ну, блин, бу веткабытын. Бу веткабыт бот кэллэ. Бу улаан иккис тестинехтээх ол иһин бу хайатыбыт, запас оҥордубут. Иккис тээскэ таххар бу. Бу булаана баҕар туохха расширительный бакка наадыйар булаан. Давление аһара хамсыыр булаан расширительный бакына туруран биэриэн сөп эбии. Онно бу кэллэ иккис ветка. Бу бастакы радиатор, иккис радиатор, үһүс радиатор. Веткабытыр үстүү радиатордарда. Бу гаражка түрүн икки секциядэ. Түрүн 9 квадраттаах гаражка түрүн икки секция. Хотя мин ари өлбөт диэбитим манаттан. Аҕыйах гыммыттар. Буолун те. Бу маны биһи оҥорботохпут веткатын. Билигин бу биһи кэлэммит көмөлө тугун гребенканы оҥорорго көмөлөстүбүттэ. Аны курдук. Хатан, в принципе, это көрдөххө шүйдүк оҥорбуттар. Туттук куһаҕан. Это жалко, что секси вот арыйаҕайах. Көрөнөр бу дымоходу мен ыйытылаһааччылар баар буолаллар буолар. Биим аны оннук Манан бу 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 хаҥаччы диаметрдаах хайаҕас хаһаллар буллаа дии. Онно кинини маннык иин туруорбаккын. Умса хос булуктаах, на глаз көстөр булуктаах. Дымоход маннык умса турар арий. Таһаргар туйус хайан баран түк умса хос турара. Оны инне хаацка химиэхпит. Хайдах именно хайаҕас дөлүүллэрэ. Били кытыытынан гипсокартонунан арин. Дигин аттан гипсокартонну наада. О, де бу газтар хордоотулар индия бэҕэр безопасность киттуллаа То есть баҕар не дай бог туомет буолар түгэнигэр ол гипсокартоҥҥа тэһэ быыһан сөп. Мин ари манна мусахас тутаахтыыр. Оччо конденсаты түһэр. Итигиргэ оттон онно билэр дьоннор олох ишеди билэр дьоннор эмиэ комментарийга эмиэ эбэн биэри хытын хөп. Холура наадыйар дьоннор хүбэҕэ маа наадыйар дьоннор бааллар бу. Ол эһи комментарийга эбэргит холура биллэҕимсий диэн ботах. Холура дьоҥҥо иһин биир көмөлөһөн үчүгэй баҕаран комментарийдыыр. Холура ити радиатор холбооһун оннугар эриһиҥкэ үчүгэй диэбиттэр. Оттон чахчы эриһиҥкэ үчүгэй. Параниттаар үчүгэй. Хэп уолаттар санаа аска миэнниэн кэпсэтэллэр этэ. Ол иһин эмиэ үчүгэй сүбэ. Эйиэхэ туспа махтал. Аны курдук. Бу Коляны ыраатты билбитим олох. Дэ уолаттар эдэр эрдэхтэринэ кэлэннэр уонча сыллаата буолла. Кэлэннэр бастаан сепчикпин оҥорбуттара. Уонна кыралаан ити отопление бар иин көмөлөһөннөрөр. Просто звоннаан иин ыйытара айыр этим. Мин хаһан даҕаны отопление диэн олох биирдэ да бэйэм да тардан көрөр киһибин. Аны бу Коля үбэтинэн отой хас күн аайы хайааммын звоннаан ватсабынан хаартыскалары ыытан маннык маннык үчүгэй маннык үчүгэй диэн это бу иһин бэйэм таттым отоплениебын онно бу туохпар кэлэн гребенкалар кэлэн оһохпун холботорго кэлэн көмөлөһүннэрдим то үчүгэй астын холбуохпут газпытын холбуохпут астын подключение запуск котла буолар газпын кэлэн холбууллар онно тонтон уже көстүө буолла халаас буолар да халаас буолар Система запустаммыта балтараа час буолла. Радиатордар это барыта итиилэр. И Ну, рабочий вот система хап. И это у нас рабочая система диэн. То есть хас биирдии крылоуту үстүү радиатор турда. Үлэлиэхтээн үлэлиир булади. Олор бу маннык коллекторга. Гребенка распределительныйга. Таһырдьа билин хас минус хаһый? Таһырдьа билин минус 38 39 Аннаттан билин запустанан массыына спокойно хонорун хонуон сөп. Ол эрэн үс күнүнэн дьэ биллэр буоллаа дии. Ата радиатордар барыта ибитиилэр. Көрүй бу хапхалын. Сииги. Бу дьиэни биһи туппатахпыт атаак. Хойутаан иһин буотах. Бу аннынан тоҕо бубуну дьэ. Урут нар маннык диагонально хобуур этибит. Подашыны биир өттүн подашытын үөһэ туттан уонна аллараатыгар обраткатын. Урут хас таһылы быһанны холбооппут холбооппут. Хороор били оһоҕо шөйдү кыйба флан маннык хылыйар. Аннытына хылыйааччыта суох. Блин, анна иппит холобура. Бу билиҥҥи времена. Блин, уже наар анныттан холбуубут. Лично мин бэйэм анныттан наар холбуубун. Бу блин онно үөһэттэ ипит ибатта дии барыта. Ону үрдүнэн холбура анныттан холба. Хин бир ити уул үөһэ таххар булла хайатар даҕаны. Ханна ханна эрэ кини манан быһалыы бара албат, манан тымныы хаала албат. Хаһан да оннугу көрөрбүт. Оҥорорбутун тухары маннык көстүүтэ да красивай, маннык уонна туох. Элбэх аҕыйах материал да барар дии курдук. Уонна үлэтэ түргэн буолар. Уонна өссө эбиитин холобурата радиаторын барыта хылыйар. Урут диагонально холбуутугар бу маннык хылыйаалар этэ. Манта хылы уонна эриэннэр этэллэр. Радиаторым онно сөрүүн баай дииллэр. Холобура мантан эмиэ тутан көрөллөр. Онтукайдара сөрүүн буолаалар. Ону били ол иһин уже анныгар барыларын көһөртөөбүппүт. Ото барыта сөп. Диагональный холобура эмиэ сөп. Маннык эмиэ сөп. Сыыһа диэн суох дии саныыбын. Ата комментарийга бэҕэт эмиэ суруйарын мин хаста диэн ол анныттан оҥордум пока никто не жалуется мин бэйэм эмиэ жалуйся гынар эким инник курдук. Бу Таатта барыахтаахпыт. Биһиги бу Тааттаҕа. Алтан төрүн ааста. Сыдьай халгыннаабыт.